Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Radli Studio guys. Hari ini saya ingin bicara bagaimana orang Malaysia selalu datang ke Indonesia guys. Mereka ingin merasai kuliner di Indonesia. Selain daripada itu, orang Indonesia juga datang ke Malaysia mencari rezeki guys. Kalau kita melihat kepada situasi ini, orang Malaysia ke Indonesia, orang Indonesia ke Malaysia, ke Indonesia, ke Malaysia, ke Indonesia, ke Malaysia guys. Ini merupakan satu kolaborasi, satu orang bilang sering memerlukan antara Malaysia dan Indonesia guys. Sama ada dari segi mencari rezekinya, perwisataannya, dan berbagai lagi aspek lain guys. Bagaimanakah situasi ini bisa terjadi? Ayo simak cuplikan video ini. Saleh dari Malaysia. Top 5 Indonesian song for me. Number 1 Carolina. Sorry. Carolina. Waktu Ports of Lima tu rilis, gue tuh nyangkut Carolina dulu. Dia going backwards lagunya terakhir gitu. And the second one karena discover di Korea tuh gara-gara Krisye. Edukasi on arrangement gitu, progression lagu. I learn a lot from Krisye. Yang ketiga, Senja Teduh Pelita Malik and the Essential. The song release itu gue tuh lekat, pernah bosan. Yang keempat David Bayu Manusia. Wow. For the past 6 months gue tuh going through hard times. Gue tuh cerai sama istri, tuh lagi berebut anak. I think Manusia really reflect on me as a human being that going through tough times gitu. And yang kelima, gue baru discover and lekat, artisnya nama Panji Sakti. Gara-gara TikTok tuh, ini nama siapa sih gue cari? Nama lagunya Kepada Nur gitu. Gue discover dia tuh lagi main akustikan. Emang lyrically ada ketuhanan, ada the pure love, ya heavy banget. And I like the way his voice deliver. Itu emang compact banget sih buat anak-anak senja kayak gue gini. Okay, baru lepas tengok wayang dekat Jakarta. Kalau tiket biasa RM12, kalau IMAX RM17, kalau Premier okay, with a nice adjustable chair and they'll give you blanket as well, RM21. Murah. And dia punya wayang bukan macam cikai-cikai. Semua cantik, ya? Selesa, ada aircon semua. And plus cerita Mak Saleh. Kalau dekat Malaysia, cerita orang putih, mana dapat RM20 ke bawah kalau tiket biasa. So better korang tengok wayang dekat Indonesia. Tiket flight pergi balik dalam RM400. Tiket wayang IMAX dalam RM17. So total dalam RM417. Orang Indonesia kata kita punya muzik ketinggalan zaman. Untuk award show international, international tu Asia lah kan, satu award show yang menggabungkan 3 negara, Indonesia, Singapura dan kita Malaysia. So saya ni wakil Malaysia lah. Saya juri wakil Malaysia dengan seorang lagi radio punya representatif. Penjurian tu mengambil masa 2 hari lah. Kedengar, I think bila selepas semua selesai tu, so semua pun bahaslah apa pendapat orang. Dan saya pun bahaslah pendapat saya, apa saya fikir tentang muzik Asia, muzik dari rantau kan. Saya rasa nampak perkembangan yang sihat. Tapi apa yang menyentuh hati saya, apa yang menyakitkan hati saya adalah bila semua dah bagi pendapat, dan Indonesia pula bagi pendapat. Indonesia kata, oh semua lagu semua lah, saya rasa semua muzik sekarang semua dah nampak impact, semua lebih berkualiti, lagu-lagu berkualiti. Cuma ni Indonesia tu juga, cuma saya rasa muzik Malaysia agak ketinggalan. Muzik Malaysia agak ketinggalan. Gue repeat sekali, muzik Malaysia agak ketinggalan. This is tahun lepas, 2 tahun lepas penjurian. Ketinggalan ya. Dia orang kata muzik kita ketinggalan. Okey, soalan dia sekarang ni, Ketinggalan di sudut mana? betul ke muzik kita ketinggalan? Dia macam ni bukan dari 3 negara kan. Okey, Indonesia, dia pasang lagu Indonesia, Glenn Fredly, style babe, dah banyak R&B, ada EDM semua, style, hati-hati dia style gila babe. Memang style. Singapore, Taufik Batisa, style gila. Lagu-lagu band rock dia pun dah modern, dah dahsyat. Bila Malaysia
Gua tak nak sebut nama lagu, gua tak nak cakap pun lagu apa. Bila orang tu kata muzik kita ketinggalan, dia melibatkan gua lah. Gua apa buat muzik, so gua apa ketinggalan lah. Gua tak semalu ke masuk kat situ? Radio punya orang ni dia pandang gua macam ni, macam bukan salah dia. So adakah kita punya taste ni ketinggalan? Bila kita tanya pihak radio, radio kata ini yang peminat nak, ini yang masyarakat nak. Ya ke masyarakat nak? Masyarakat yang macam mana nak? Benda ni kita kena tanya, betul ke muzik kita ketinggalan? Bila kita tanya radio, radio kata korang yang undi, korang yang vote, korang yang minta lagu-lagu ni. Ya ke? You know, bila saya jadi juri muzik-muzik, kita ada 10 juri, 10-8 juri, 4 orang juri. Saya dengar lebih kurang, kita orang dengar lebih kurang 30-40 lagu. Saya boleh kata, secara personalnya saya rasa cuma 40% je daripada 100%, 40% je yang saya rasa bangga itu adalah muzik Malaysia. Yang lebih 60% tu kita orang juri semua macam geleng kepala je. So that's the news, man. Orang Indonesia kata kita punya muzik ketinggalan zaman. So apa pendapat korang? Catchy sikit lah, bagi saya catchy sikit daripada orang Malaysia punya lagu. Sebab Malaysia punya lagu basically dia sama je, rentak sama, muzik sama, irama sama. Sebab lagu Melayu macam banyak merepek je sekarang ni. Tak, bagi saya tak dengar lagu Melayu yang tak, kebanyakannya saya dengar macam Hafiz tu je lah, macam tu. Lagu Indonesia dia unik lah. Unik, dia selalu yang unik, trendy, yang baru, yang beat dia pun yang lain daripada yang lain. Mana kalau Melayu yang macam yang buat-buat ni macam banyak rap, macam tak berapa sedap lah dengar. We are Indonesian in Malaysia. Kalau kita mau tiket murah, kita pura-pura jadi Malay. Nak satu tiket kak? We are Indonesian in Malaysia. Kalau di restoran bingung mau ngomong bahasa Melayu apa bahasa Inggris. We're Indonesians in Malaysia. Kalau kita ketemu orang Indo, langsung nunjuk-nunjuk orang Indo, orang Indo. We're Indonesian in Malaysia. Kalau homesick ya pergi aja ke Cokir. We're Indonesians in Malaysia. Kalau lihat harga selalu dikali 3.000. We are Indonesians in Malaysia. Kita nggak pernah kepedesan karena sambal di sini manis. We're Indonesian in Malaysia. Kalau liburan nggak mau pulang. We're Indonesians in Malaysia. Kalau kita mau beli makeup skincare harus pulang dulu. We're Indonesians in Malaysia. Kalau pulang kampung yang ditanya malu pinipin. We're Indonesians in Malaysia. Kita selalu beli kopi susu gula aren walaupun harganya 3 kali lipat. We're Indonesians in Malaysia. Kalau misalkan nyetir nahan banget gak ngelakson. We're Indonesians in Malaysia. Sekalinya homesick gara-gara kehabisan tempat nongkrong. We're Indonesians in Malaysia. Suka kaget kalau lihat tiket konser artis Indo di Malay. Padahal bisa nonton di fancy. We're Indonesians in Malaysia. Kalau dia di atas jam 10 malam nongkrongnya di box KL. Biasanya Pak, kalau sehari Bapak buat kerja di Grab ni semua berapa boleh dapat? Aduh, sekarang ini kayak diperbudak sama pihak aplikator. Iya. Mau Gojek, mau Grab gitu. Saya tuh mencari menghitung itu untuk mendapatkan. Ini kan mobil rental. Oh, ini mobil rent ya? Rental. Oke. Harus bayar kendaraan, harus bayar bensin. Oh, sehari berapa? Saya paling rata-rata 400.000. 400.000. Itu kalau saya mendapatkan 500.000, bensin itu udah 150.000. Kalau dapatkan 500.000, saya bisa dapat uang dari rumah itu 100.000. 400.000 berapa jam untuk kerja Pak? Kalau dihitung ya 18 jam. 18 jam. Untuk mendapatkan 100.000. Iya. Lama banget rupiah. Iya. Itu keseharian saya di perjalanan. Oke Pak, ini adalah rezeki untuk Pak. Ini gaji, ini Pak punya. Pak selalu biasanya sehari 400 kak, betul tak? Ini saya doublekan untuk Pak. Lepas hantar kami di hotel, Bapak balik aja. Itu bukan ini. Iya, ini untuk Bapak. Bukan rezeki saya Pak, ini untuk Bapak. Enggak. Betul, ini 400 Pak cakap kan? Ini double kan, kita double kan? Untuk apa? Enggak, ini kita baru bagi. Pak, betul nih. Ini rezeki. Enggak. Pak, cuma segini doangan kok, cuma paling. Iya, ini namanya rezeki dari Tuhan, bukan dari saya. Bertemukan Bapak dengan saya, dengan kita semua.
Iya Bapak, ini berdosa lah. Bukan. Nanti kalau Bapak datang KL pun kita akan bawa Bapak punya jalan. Serius tapi ini Serius Bapak. Alhamdulillah ini Bapak punya. Ini rezeki dari Tuhan, bukan dari saya. Ya Allah ya Rob. Ambil aja. Ya. Ternyata jawabannya terterima ya Allah. Ternyata ini ya Allah ya. So jadi apa-apa pun Bapak bagi juga keluarga ya. Belajar keluarga semua. Alhamdulillah. Itulah. Rezeki Bapak great guys. Kongsi rezeki ya. Ya, kongsi rezeki ya Pak. Doakan kami yang baik aja ya Pak. Amin. Ya Allah, Oke. semoga selalu diberlancarkan semuanya ya Allah. Amin. Baik itu segala kesehatannya, keluarganya, terus rezekinya juga. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, buat peace Pak. Di antara gunung-gunung di daerah sekitar Gunung Kawah Putih ini, daerah Ciwidey ini. Dan nanti pintu masuk daripada Okey geng, saya ni nak pergi Bandung memang tiba-tiba. Lagi 5 minit nak naik kapal terbang baru teringat gelabah nak cari supir dekat mana. Saya cari-cari dekat Facebook, ramai yang recommend Kiki Travel. So saya pun ambil lah package daripada Kiki. Mula-mula sampai ke Jakarta tak tahu nak buat apa. So saya terus pergi ke Bandung. Yang ni package ni dapat kereta sewa. Kira saya seorang je lah sebab saya pergi seorang kan. So tak payah kongsi dengan orang lain. Siap toman shopping lagi, nampak tak? Shopping pun dia tolong angkat. Memang mantap lah. Servis terbaik. Lepas tu supir ni sangat berpengalaman lah. Dia tahu tempat-tempat jackpot untuk kita pergi travel mana tengah gamak kan. So siapa-siapa nak pergi Bandung, gunakan Kiki Travel. Perasan tak ramai makcik-makcik yang suka pergi Jakarta? Mesti pelik kan? Korang tengok ni, Jakarta Bandung 1650 saja. Dah tahu kan kenapa? Dalam murah, lepas tu banyak tempat untuk makan and shopping sekali. Geng yang muda ni boleh pergi theme park dia, orang memang best gila. Jalan-jalan cari makan Medan, Indonesia. Untuk lunch Jila pergi makan ayam penyet. Nama kedai dia mi ayam jamu Brimo. Ni memang ayam penyet yang paling sedap yang Jila pernah makan. Setiap kali ke Medan memang akan datang makan dekat sini tau. Nasi dekat Indonesia ni lain tau. Nasi je pun dah sedap. Yang sedapnya dekat sini dia punya sambal. Dia balance rasa manis. Masak yang pedas dia boleh tahan. Pedas yang sedap tau. Belacan pun tak kuat sangat. Untuk air semestinya akan order jus alpukat. Lepas tu petang tu Jila makan Estella 77 dekat Sun Plaza Medan. Estella 77 ni ada dalam mall tau. Ni pun antara benda yang wajib Jila cari kalau datang Medan. Estella ni dalam dia ada isi kelapa, nangka dengan alpukat. Ada serta tempat pakai santan, ada yang pakai susu. Kalau dekat sini dia pakai susu pekat, tak silap. Lepas tu Jila makan juga mi ayam bakso. Mi dia kenyal-kenyal, bukan Maggi or mi kuning tau. Mi kalau mi ayam memang keriting macam ni. Lepas tu ada ayam yang dimasak dengan kicap. And bakso ni option. Jila suka makan mi ayam macam makan bakso berkuah macam ni, letak kicap, saus dengan sambal. Lepas tu dinner Jila nak try mi Bangladesh dekat Warkop Agam Cemara. Nama je mi Bangladesh tapi tak ada kena-mengena dengan Bangladesh tau. Biasa yang jualan orang Aceh, dia pakai Indomie biasa tu je, tapi yang special sebab dia ada pakai bumbu khas dia, so jadi lagi sedap dan ada rasa pedas. Macam Jila order ni dia macam Maggi goreng basah. Kalau nak yang berkuah atau kering pun ada juga tau. Martabak telur ni pun antara makanan orang Aceh juga. Rasa dia macam telur dadah tapi ada tekstur roti juga macam roti telur. Cuma nisbah telur lagi banyak dari tepung. Ada bawang cili dekat dalam dia tau. You should try. Demikianlah guys cuplikan video berkaitan dengan orang Malaysia datang ke Indonesia guys. Orang Indonesia datang ke Malaysia, mereka mencari rezeki. Ada yang kerja di perkantoran, ada yang bekerja di mall-mall, ada yang bekerja sebagai Grab perladangannya. Namun ramai juga orang Malaysia datang ke Indonesia berwisata guys. Mereka tidak puas hati, tidak puas dengan wisata yang ada di Malaysia. Mereka ingin menikmati wisata dan kuliner yang ada di Indonesia guys. Mereka mengatakan bahwa mereka sanggup berbelanja ribuan ringgit datang ke Indonesia semata-mata untuk melihat, menikmati kuliner dan juga view yang ada di Indonesia guys. Satu perkara yang menarik dalam situasi ini, cara saya selalu Indonesia, Malaysia itu saling memerlukan guys sebenarnya. Kalau kita melihat contoh, Malaysia mempunyai lowongan pekerjaan. Orang Indonesia datang ke Malaysia untuk mencari rezeki. Orang Malaysia berwisata ke Indonesia dengan jumlah yang begitu ramai guys. Saya sendiri datang ke Indonesia dengan misi untuk berwisata guys. Walaupun di Malaysia tidak kurang hebatnya wisata yang ada, namun medsos yang membangkitkan energi, panggilan, aura sehingga terpanggil untuk ke Indonesia. Karena di Indonesia banyak tempat-tempat yang direview di medsos guys. Di YouTube-nya, di TikTok-nya, di Instagram-nya. Banyak orang Indonesia yang mereview tempat-tempat yang berlumayan cantik guys. Bukan hanya orang Indonesia, orang Malaysia juga datang ke Indonesia, mereka akan review tempat-tempat yang mereka datang guys.
secara otomatis orang Malaysia yang melihatnya akan terpanggil. Sama juga dengan saya guys, dengan teman-teman yang lain. Apatah lagi kalau Anda seorang content creator ataupun influencer, pasti akan berkunjung ke Indonesia untuk melihat, menikmati kuliner dan juga wisata yang ada di Indonesia guys. Pada saya, Indonesia, Malaysia damai terus. Kita bertetangga, kita saling memerlukan guys. Secara keseluruhannya, kesimpulannya, Indonesia, Malaysia mesti saling menghormati antara satu sama lain untuk memastikan keharmonian antara kedua buah negara ini terus terjalin sampai bila-bila guys. Di sedikit sebanyak pandangan daripada Raja Studio. Sekiranya Anda punya pandangan terkait dengan cuplikan video ini, Anda boleh komen di bawah. Sekian, jumpa di next video. Assalamualaikum, bye-bye. Channel YouTube dengan konten yang seru, mereaksi apapun tentang Indonesia, kami dari Malaysia. Ayo like and subscribe Razli Studio.